Dito ka laging dumaan. Oo, dito, yan. Highlights ka. Uy, kanya agad oh. Oh. Nako po. Last na yan ha. Tama na. Bawi oh. Ayun oh. Oy. Good, good. Parang sayang nga battery ah. Yun, oh. Nice. Pass. Roger Moore. Pass oh. No look. Ano, look ba? Na-record dito yun, Tolits ha. Na-record yun ha. Ay, grabe! Galing lang still, oh. Roger Moore! Highlight sa kanya, oh. Two-step, ano, oh. Babawi oh. Babawi. Pinasa. Yan the back. Binalibag oh. Nasa beach eh. Nasa beach, eh. No. Kanina, kailangan yun, eh. Uy, matras pa oh. Too much balloon. Grabe oh. Wala, oy, nice pass oh. Tinakpan ni Jojo oh. Ay, naghintay pa oh. Eh, Danja, wala pa. Nakuha, mabot. Uy! Oh. Dapat yun yung i-video mo. Alin? Swimming dun sa... Nakikinig din sa sinasabi. Sabi ko kasi sa kanya, huwag niya na binababa yung bola. Hindi naman umaabot eh. Sinasawsaw niya pa kasi. Kaya? Hindi, pag-uwi. Jo, wala pa, Jo! Nice pass! Kalabang nga ba ako kakampi? Kaya nga eh. Ayun na oh. Ay, di papawis ah. Saka nagpagawa tayo. Uy, grabe, pinatuloy bata oh. Uy. Kausapin ko din doon. Grabe si Kuya Ruben, no? Rebound machine. Oh, may harang oh. Kita yun siya, no? Yun. Crossover, oh. Yun, oh. Pinaliwa, kinanan. Wala pa. Tapos, yun, oh, pinrossover. Uy. Tapos, pinasa. Pinaasa lahat. Pinaasa lahat. Pero habang daw ay nakakilala. Pasok! Saan? Asan na? Asan na? Yun. Ang daming tumakbo eh. Yun, oh. Roger Moore. Ang ganda. Grabe, ganda na pasa ni Roger Moore. Lolokpas na naman. Ano? Pinasa. Pinos. Oh. Roger Moore lang talaga nakakashoot eh. 10 minutes, tama na kayo oh. Bang! Rogerless eh. Baka maabal si Roger Moore. Kaluluwa. At mayroong espiritu. Kasi naman, ako punta lang sa langit. Hindi naman ugali. Kaluluwa. Kaya mga Akala ko bigyan mo. Sabi mo eh. Oh. Inutusan mo eh. Nice one. Yun lang. Everything but the shot. Mataas daw, Kuya Dong. Mataas daw, Kuya Dong. Walang mataas-taas. Pala yun. Pasa pala yun, oh.
Uy, grabe. Uy! Grabe, nawala yung bola. Grabe, yung depensa nawala. Galing talaga na. Roger Moore on the dribble. Roger Moore looking for kakampi. Pinasa. Pinalik kay Roger Moore. Nag-iisip. Pinasa. Uy, Ruben! Shoot. Nang hindi. Gaboy. Lamintis yung balikan, na-score ha. Looking for Roger Moore. Roger Moore. Pinalik kay Gab. Nagtangka, tumira. Wala, rebound. Sino nakakuha? Oh, sige. Oh. Isa sa triplet, si Dindon din. Uy, trademark ni Pasa na yun eh, no? Nakagulat. Ang pinakita. Tayo. Yes. Nami. Uy, noise pass! Kalapati si Albert. Excuse me. Kita yung chan. Binalibag oh. Uy, sakto oh, naagaw oh. Dire-diretso tayo, naagaw. Balbon, pinasa. Pasok. Pinalibag na naman ni Ruben! Nakakuha na naman. Oh, don din. Ba, may lamang pala. Uy. Wala. Halliburton. Nakakuha ni Jacob. Pinasa. Kay 143. 14343. Wala. Yung power dribble. Oh! Nag-energy. Naantok ang mga audience natin, no? Konting pasikat naman dyan. Yan! Oh, yun, no? Good. Asa na nga kay Roger Moore, oh. Nagbabantayan, oh. Fernandez for 3! Wala! Kuha ni Ruben. Balbon. Pinasa kay Don. Pinasa. Maingay na. Up. Uy, grabe! Grabe. Pinasa sa simbahan. Nakakuha ng half moon. Diretso ba ni Roger Moore? Uy, wala pa din. Rebound, Ruben. Oh, wala din. Side step. Uy, may nakashoot din. Pinalibag na naman. Kaya pinalibag. Kay Ruben. Power move. Fake. Uy, na-rebound ni Juju. Diretso open. Grabe, finger roll. Binalibag na naman. Kay Ruben pa rin. Ruben to Ruben connection. Nakakuha ni Balbon. Pinasan na naman. Pasahan na lang ha. Yeah, Jacob. Uy, naagaw. Naagaw ni Gab. Another Balbon. Uy. Roger Moore, uy. Mamaya wala nang lechon. Ayaw. 1 minute na lang. Iri ko, may kakampi ako dating gano'n. Kung alanganin mo, biglang ibabasa. Lumaki sa maga, ano. Jo, tira mo na, Jo! Yes! Pasa pala yun. Ay! Pasa eh. Roger Moore! Boom!